Nyob zoo nawb, nyob zoo yav tsaus ntuj no. Tam sim no ces kuj yog 4 moos tawm na, twb yuav txog 5 moos tam sim no. Ces cov kwv tij lawv kuj yuav los mus ua cov kob cov phab ntsa ntawm no. Lawv kuj ua ceev kawg thiab lauj. Muab hais los thib no ces yeej yog nrhiav tau tib co ua hauj lwm nrawm nrawm xwb, tuaj nyob zov zov ua hauj lwm ces tsis hais peb cov kwv tij Hmoob tsis hais Nyab Laj los kuj nrawm tas zog li. Cov saum no ua zoo nkauj no ces Nplog ces lawv hu tias tib npuas no na, tib npuas no, lawv ua laib zoo kawg nkaus li. Ua tau tag nrho ces lawv mam li muab pleev xim rau mus haj yam zoo nkauj thaum no ces thiaj li pom tias tag nrho thiab xam lej hub thiab. Ua haib kawg nkaus. Lawv pab no mas rau siab tshaj plaws, ntxov lawv tuaj hauj lwm ntxov tag lawv ho mus tsev lig tsaus ntuj kiag lawm mam pais Nyab Laj. Nquag tshaj plaws. Kob ncej, kob cov phab ntsa nyob lub pem no yog cov kwv tij Hmoob lub na, ho lub no yog Nyab Laj lub na. Ces kev ua hauj lwm, yus mus ua hauj lwm rau ib lub tsev twg los yog ib qho chaw twg ces yus hais txog cov ua hauj lwm no, cov khoom ua hauj lwm no ces yus yeej muaj yus tej khoom ua na. Hnub ntawd koj twb nyob ne, koj pais xam nyej lawm, ces koj los txog ces tsis pom lawm. Ces yog yus twb paub tias nws nyiag nyiag ntawd ces yus muab koob ua cov caws cia. Ces hnub twg yus tias kuv mus tsev na no ces yus lam dag ntawd ces ib chim yus mam saib yus lub xov tooj ces yeej pom nws nyiag thiab tsis nyiag yus paub kawg. Cov Nyab Laj no lawv tsis muaj neeg ces lawv yeej ua thaj ntawd ntau os. Ces nej rov qab tuaj ces tawv tas. Nyab Laj twb xuas kaj thaum tsis muaj neeg nyob ntag. Ntuj los nag ces lawv yuav tsis ua no na, ntuj poob poob nag kawg thiab. Nyab Laj twb ua sab tom no, ua cov zoo nkauj ces twb ua tiav tas na, ces tshuav tus saum ntej saum no na, tshuav tus no ces lawv tab tom lawv muab cov xi mas puab tau ib qho ces coj mus sib nplaum lo saum, ces lawv mam li ua kom laib zoo nkauj thiab no, tseem tshuav qhov saum no. Ces thaum lawv ua kom laib zoo nkauj los ces ua hub pej diam qhov no kiag thiab na. Ua tau zoo no ces lawv pleev xim tej tag nrho ces haib tshaj plaws li os. Los los nag ces, yuav los nag ces tsis ua ntag los? Ib tsam ces tsis qhuav yom. Dab laug koj tus ua hauj lwm koj xab koj num koj, koj puab tej tug tsiaj dab tsi tsuas yog muaj ib tug qauv tej ntawd koj ua puas laib? Tsis tau ua ib zaug lawm. Ho yog ua vaj ua tsev ces yus thiaj ua xaim ntawd yus tsis tau tej puab tsiaj tej yus tsis tau. Yog yus yog Muab ntawv, tej koj yuav kaus, kaus lus. Kom yuav ib lub ib yam li nyuag peb thuam nyob na, coj vaj txhov. Kuv pab yuav ib lub, pab yuav xav saib kuv cov nyam kawg. Yog keej keej li neb ces yus ua tsev ces yus ua ib lub tsis loj heev na. Yus ua ib lub kom nyuaj siab zog yuav yus cog paj ncig. Cog vaj txhov tej zoo nkauj. Cov no ces, pab no ces tus hnav lub tsho dub dub no ces yog tus huam nab tuaj hav maum txiv ntxawm nkawd lub tsev no ces nws mam li ntiav ob tug lub noob na, ib hnub 4 xeem, ib hnub 4 xeem na. Tab sis yeej keej keej kob no mas lawv thiaj yuav thiab, ho yog cov tsis tau keej li no ces mam li xeem tuaj xyaum xwb no ces ib hnub yog 1 xeem tawm 2 xeem thaj tsam ntawd. Tus saum no, tus qhab saum no tej nchuav tas. Nej ua nrawm tiag yom. Ces rub ntoo qhais ntoo, thab kuv ib leeg kuv rub cov ntoo nyauv ntoo koj, 14 hu rau ces koj tij tsum ces kuv qhais yuav nyav tawg ntoo. 12 khub, 8 khub. ແມ່ນແລ້ວ ຜູ້ທີໜຶ່ງກໍຜ່າ ຜູ້ທີສອງກໍຜ່າ. ແມ່ນແລ້ວ ມັນກໍປາດລະບາດໝົດເລີຍເດ້. ແມ່ນແລ້ວເນາະ ມັນເກີດຍາກເນາະ. ຮຽນປະມານຈັກມື້ຈຶ່ງເຮັດໄດ້ນີ້? ຈັກມື້? ຮຽນເອົານະ. 5 ປີ. 5 ປີ. ໂອ້ 5 ປີຫວາ. ໂອ້ ດົນແຮງເນາະ. ມັນຫຼາຍແນວເດ້. ບໍ່ແມ່ນແນວດຽວເນາະ. ເດ້ ເຮັດໂຕນີ້ ເຮັດນ້ອຍໆກໍໄດ້ເງິນຫຼາຍໆເດ້. ໂອ້ເລີ. ໂຕນີ້ນີ້ ໂຕນີ້ນະ ເຮັດນ້ອຍໆກໍໄດ້ເງິນຫຼາຍໆ. ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍເດ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້. ບໍ່ແມ່ນ ມັນເຮັດນ້ອຍ ແຕ່ວ່າມັນເຮັດງານ ເຮັດລະອຽດ. ແມ່ນແລ້ວ. ໄດ້ເງິນຫຼາຍ ແມ່ນບໍ່? ແລ້ວກໍບັດນີ້ເຮົາກໍຄືນຄືໂຕນີ້ ເຮັດຫຼາຍໆ ໄດ້ເງິນນ້ອຍນະ ແຕ່ວ່າມັນເຮັດງ່າຍ. ໂຕນີ້ເຮັດຍາກ ໂຕນີ້ເຮັດຍາກ ແຕ່ໄດ້ເງິນຫຼາຍ ມັນດີຄົນລະແນວເນາະ. ເຈົ້າກໍເຮັດໄດ້ທຸກຢ່າງເລີຍແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. ຄືເຈົ້າວ່າລະ ຮຽນ 5 ປີເນາະ 5 ປີຈຶ່ງໄດ້ໝົດ. ຢູ່ຫວຽດນາມນີ້ໄດ້ໄປຈ້າງເຂົາຫວາ ໄປຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນບໍ່? ຢູ່ໂຮງຮຽນກໍມີ. ຢູ່ໂຮງຮຽນຫວາ? ປີໜຶ່ງເສຍເງິນຫຼາຍບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ໄດ້ເສຍຫວາ? ບໍ່ມີ ເສຍແລ້ວບໍ່? ເວລາຮຽນນີ້ ເສຍເງິນຫຼາຍເນາະ ແຕ່ເວລາເຮົາຮຽນໄດ້ນີ້ກໍຫາເງິນໄດ້ ໄດ້. ເພິ່ນເຈົ້າຢູ່ໜອງແຮດຫວາ? ຢູ່ໜອງແຮດ. ເຮັດຮຽບຮ້ອຍໝົດແລ້ວຕິ? ເອີຍ ບໍ່ມີເງິນເຮັດໂຕນີ້ ແມ່ນບໍ່? ຢູ່ເຮືອນຄືໂຕນັ້ນເດ້. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນໆ ໂຕນີ້ນີ້ຄືບໍ່ເຮັດ. ມື້ອື່ນ ຍັງເຮັດຕື່ມຫວາ? ເອີ ມື້ອື່ນ. ໂອ້ ມື້ອື່ນລະແລ້ວນະ. ໂອ້ ເຮັດໂຕນີ້ຕື່ມລະແລ້ວເລີຍ. ເອີ ມື້ອື່ນ ມີແຕ່ທາສີເຊີ ແລ້ວກໍໂອເຄລະ. ເອີ ແມ່ນລະ ງາມແຮງແລ້ວເນາະ. ຕິບບົວລະອຽດດຽວນີ້ລະ ເອີ ໂອເຄ. ໂຕນີ້ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ປູນ ບໍ່ຮູ້ອັນນ່າ ປະສົມ ເຮັດບໍ່ໄດ້ໃດ໋ໂຕນີ້. ແມ່ນແລ້ວ ເນາະ. ບາງເທື່ອເຮົາເຮັດໄດ້ນ້ຳຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງລະ ໄດ້ນ້ຳໜ້ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງກໍບໍ່ຕິດອີກ. ຕ້ອງຮູ້ວິທີດີໆຈຶ່ງໄດ້ເນາະ. Lub tsev no tus qhov lawv tuaj has maum ua npoj tej no kom zoo nkauj no ces tus hua nab ces yog tus Nyab Laj no na, ces muaj ob tug lub noob nrog, tiam sis ob tug lub noob los yeej keej kawg nkaus thiab lauj. Lawv muaj li peb leeg peb leeg ua. Hais txog kev ua vaj ua tsev no ces tsis hais Hmoob tsis hais Nplog tsis hais Nyab Laj na, lawv ua ib lub tsev no mas lawv tsis siv neeg coob na, lawv siv li thaj tsam peb leeg, coob kawg nkaus ces plaub leeg thaj tsam no. Los qhov coob leeg ces nws xyov yog ua li cas na, ces lawv ho tsis yuav coob coob ntawd na, ces lawv pheej yuav tsawg tsawg na ua. Ho hais txog Suav Koj Xab no no mas Suav ho yuav coob coob cuag ntsaum liab na, ces ua ib yam dab tsi mas ua qig heev ua sai heev no. Tiam sis hais txog no pej xeem ua vaj ua tsev no xwb ces lawv kuj yuav neeg tsawg tsawg, lawv tsis thooj li npaum li xav, npaum li xav Suav lawv ua dab tsi no ces lawv yuav neeg coob coob cuag ntsaum liab ua. Npaum mi het lawm. ແມ່ນລະ. ລາວວ່າປີໜຶ່ງນີ້ 70-80 ໂຕນ. ເຮັດແຕ່ກ່ອນ ແຕ່ກ່ອນເຮັດຫຼາຍ. ຍາມນີ້ລາວບໍ່ເຮັດແລ້ວຫວາ? ບໍ່ເຮັດແລ້ວ ບໍ່ງາມເລີຍ. ໂອ້ ຫຼາຍປີແລ້ວ ເຮັດໄດ້ 20 ປີແລ້ວບໍ? ໂອ້ ຕັ້ງແຕ່ຫວຽດເຂົ້າມາລາວນີ້ ຫວຽດຮັບຊື້ເດ້. ແລ້ວທຸກມື້ນີ້ 20 ປາຍປີເລີຍເດ້ ບໍ່ງາມແລ້ວ. ຍາມນີ້ລາວເຮັດຫຍັງ? ຍາມນີ້ຫວາ? ຍາມນີ້ບໍ່ເຮັດຫຍັງແລ້ວ ມີແຕ່ເຮັດນາກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວແຫຼະ. ລາວວ່າສະລີບຸກປີໜຶ່ງນີ້ 70-80 ໂຕນເນາະ. ແຕ່ກີ້ ຫຼາຍຫວາ? ແຕ່ກີ້ເຮັດຫຼາຍ. ໂອ້ ມືເຈົ້ານີ້ກໍອອກນີ້ເນາະ. ເອີ ອອກໝົດເລີຍໂຕນີ້ນະ. ຄືເຈົ້າວ່າເດ້ ກິນແນວແຊບໆ ບໍ່ໄດ້. ບໍ່ກິນອາຫານນີ້ ອາຫານດີໆໄດ້. ກິນເຂົ້າກັບນ້ຳໝາກເຜັດນີ້ ຢູ່ໂອເຄ. ກິນດີໆເດີ ບໍ່ໄດ້. ຄົນຫວຽດກໍມີບໍ່? ຄົນ ມີ ບໍ່ມີຫວາ? ມີ ມີເນາະ. ຄົນຫວຽດ ຄົນລາວ ຄົນແມ່ນຫຍັງກໍມີໝົດເນາະ. ມັນຄືວ່າສະໄໝແຕ່ກີ້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີໃດ໋ ຄືວ່າສະໄໝນີ້ຄືວ່າມີຫຼາຍແທ້ຫວາ? ໂອ້ ຍາມນີ້ມີຫຼາຍ ເນາະ. ແຕ່ກີ້ນີ້ກິນຫົວ ກິນທຳມະຊາດ. ເອີ ມັນບໍ່ມີຫຍັງເດ້ ມັນຍາມນີ້ມັນ ໂອ້ ມັນມີຫຼາຍແລ້ວ ໂອ້ ຫຼາຍ. ແມ່ນ ຍາມນີ້ເນາະ ມີອັນນ່າ ຂອງແມ່ນຫຍັງເຂົາກໍໃຊ້ອັນນ່າ ປຸຍໃຊ້ເຄມີໝົດເນາະ ແມ່ນບໍ່? ໃຊ້ອາຫານໝົດເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ. ສົມມຸດວ່າເກືອເປັດເກືອໄກ່ກໍໃຊ້ອາຫານແມ່ນບໍ່? ສະໄໝແຕ່ກີ້ນີ້ ເຂົາເກືອແຕ່ສາລີ ເກືອແຕ່ຮາມເນາະ ໄກ່ກໍແມ່ນໄກ່ທຳມະຊາດ ເປັດກໍແມ່ນເປັດທຳມະຊາດເນາະ. ດຽວນີ້ກໍເປັດກໍເປັດພັນ ໄກ່ກໍໄກ່ພັນ. ແມ່ນແລ້ວ. ກິນແມ່ນຫຍັງກໍບໍ່ຄືແຕ່ກີ້ແລ້ວເນາະ. ຄືແລ້ວເດ້. ເອີ 70-80 ປີແລ້ວຕາຍແລ້ວ. ໂອ້ 70-80 ນີ້ໄດ້ດີກວ່າແລ້ວ ຍັງບໍ່ຮອດຕິ ເນາະ. ເນາະ. ຍາມນີ້ 60 ແລ້ວດີແລ້ວ. ແມ່ນແລ້ວ. ເຈົ້າອາຍຸເທົ່າໃດລະ? 47. 47. 47 ຍັງຫຼາຍປີ. ໂດນ. ຍັງໂດນ. ເຮົາຍັງໄປເຮັດວຽກນີ້ຍັງໂດນ. ມີລູກຈັກຄົນ? ສີ່ຄົນ. ສີ່ຄົນ. ໂອ້ ຄືວ່າຄົນຫວຽດນີ້ເຂົາເອົາແຕ່ສອງຄົນນີ້ບໍ່ແມ່ນຫວາ? ບໍ່ ແຕ່ກ່ອນນະ. ແຕ່ກ່ອນຫວາ? ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເອົາຫຼາຍແມ່ນບໍ່? ບໍ່ ແຕ່ກ່ອນ. ຍາມນີ້ຫຼາຍກໍລ້ຽງໄດ້. ລູກໃຫຍ່ໝົດແລ້ວບໍ່? ຍັງ 6 ປີ 17 ປີ. ລູກຫຼ້າເດ້? 5 ປີ. ລູກຫຼ້າ 5 ປີ. ໂອ້ ລູກກໍຍັງນ້ອຍເນາະ. ມີລູກຊາຍຈັກຄົນ? ສອງຄົນ. ລາວວ່າກັງເກີ ຈະນອນມາ ຍ້າຍແຕ່ເຈີຕໍຊະນະ ເຈີຕໍກໍຈະຊິມາມແທ້ ຈະເດ້ຊື່ສັງຊະປະເຈ ຈະເດ້ຕໍກໍຊໍ ຊໍເອງກໍແທ້ ເຮົາກໍຊໍຂົວຫັງແທ້ ກໍເຕົ້າຍໍດອດີມັນທີ່ ລູກເສຍເທົ່າຢູ່ມາຊໍມັນທີ່ເບົານະ ໂອຍົວຊະປະນະ ວ່າເຮົາຫຼືກໍສາມເຈ ຈະເຮົາຫຼືນໍເຈ ຈະຍົວຊະປະເລີຍນະ ຍົວອວໄລຈະນໍເຈ ໃຊ້ຕໍ່ແຕ່ຍິ່ງກັງຫັງນະ ທີ່ອວໄລນະ ກໍຕາກຸນນຸ່ງເນື້ອເຕຍ ວ່າເຂົາຈະຍົງນີ້ນໍ ຢາສີເຊ ຢາເຈີນູ ທີ່ໄລນະ ເນື້ອແຕ່ຈີຊົງນະ ຈີຊົງເຈ ວ່າເຕົ້າຊົວຢາຕັນຊໍ ທີ່ກັງເຕຍ ນະ ໃສ່ເຕເຊີ ຢາໄລຍິ່ງເກີ ຢາຍົງນະ ນີ້ກໍກັງ ຢາອວໄລເຕເຊີ ແລ້ວກໍກັງໂລນະ ເຈລະມັນ ໝູ່ອວດໃສ່ເຕເຊີ ໝູ່ອວດໃສ່ເຕເຊີ ເຈນັ່ງຫໍເຈີເທຍ ຫໍເຕົ້າເຍຍເຊຍເທຍນະນະ ຍົວເປເຕເຊີນໍເຈ ເລີຍຕົວໄວ້ລູກເຈຕື່ເຈ ເລີຍຈິງມົວ ເນາະມົວຈື່ຕົວເອ ຢາຊິໄຫ້ເຕຍ ຢາອວມບໍລິຈາ ຕົງເກລິຈາ ເລີຍຈິງມົວລີນະ ຢູ່ຢາຕູເຈົ້າອວເຈ ຢູ່ກັງເລີຍເຈ ຢູ່ຕົວໄຊເລີຍເຈຕາເຈ ຢູ່ສາໄຫ້ເກເຊຍເລີຍ ຢູ່ໄຫ້ເກເກເລີຍ ຢູ່ໄຫ້ຍ້ອນເລີຍຢູ່ນະ ເຈຢູ່ໄຫ້ເຕຍ ລູກເຈນໍມາອວກູອວທະຈາລີ ຈີເຈົ້າລັນນະເຈ ຢູ່ເຮຕູຈື່ ເຈເຮຕູ ຢູ່ເຮຕູອວນະເຈ ຊິຖາ ຊິຖາເຮົາເຈອວຊະນະ ເຈນີ້ຈິງມົວຂໍ ນໍ ຢູ່ມົວເນາະມົວຈື່ຕົວໄຊຍົງ ມາລີອວນະ ເປເຕເຊີນໍຈິງມົວລີນະນະ. ເຈຢູ່ເຮຕູຈື່ນະ ຊິເຈົ້າເຊຍເຈມາລີອວຊຶນະນະ. ຍາລາ ເຖິງຍາລານໍເລີຍອວເຮົາຫຼື ຍົງເຮກັງເກີເກົາລີລະ. ເຕຊິມາຈຸຍາເຕຍ ລະຈິຊວນຢາຫັງຊຶ ຢາຢູ່ອວຢູ່ເດຍຈະນັ່ງນໍ ໂຕເຮົາຫຼືເຈົ້າຢູ່ນະ ມາກໍສຸເຕົ້າຍໍຍໍຍໍຊຶນະນະ ຢາກໍເຮົາມົວເຮົາຫຼືໝູ່ໝູ່ນໍເລີນະເຈ ລະຈິຊວນຢາຫັງ ລະຈິມານັ່ງຍໍເລີນະເຈ ລະຄົງມົວມົວຂອງເທຍນະນະ. ຕູນ້ອງມາ Ua nyuaj tshaj plaws li na tus no na. Tus no kab kheej no ua nyuaj tshaj. Ho tus no ces nws yeej yog ua zoo zoo, nws yeej muaj ib tug es swb swb li tus ntawm no lawm. Ces nws muab nplaum rau nws tus no tag lawm no ces nws mam los swb li no xwb. Ces yeej laib zoo nkauj lawm. Ces ua ntej nws ua laib ces nws muab thej zoo li txoj kab no, ces nws ua raws li txoj kab no ces nws ua ncaj, ua raws li txoj kab no na. Haib tas zog. Lawv twb ua tag li no lawm ces lawv ua tiav ces lawv ua sab no thiab npoj hauv tus no kom tag. Ces thaum twg ntuj los nag ces nplua npleev los mus rau cov qhov thauj yas tej lub tej lub qhov thauj ntawm no na. Ces dej tsis txeej rau sab nraum no li, ces lawv twb muab ua tus no thaiv, tus no thaiv siab siab ua tus kwj hoob dej li no li qhov hauv no lawm na. Ces qhov no ces qhov lawv muab ua kom zoo nkauj, teej pab dab pab das kom zoo nkauj rau, ces tha xim los mus ces zoo nkauj heev lawm na. Lawv mas rau siab tshaj, lawv pab no ces lawv ua hauj lwm zov zos ua kom twb tsaus ntuj kiag thaj tsam 6 moos tawm tsis tshua pom kev ua hauj lwm na lawv mam li so mus tsev na. Rau qhov ua hauj lwm hav maum no ces yus nquag yus rau siab ces tag yus hauj lwm ntau ces yus twb tag ib lub tsev no ces yus twb mus hav ib lub tsev tshiab toj lawm ces nws tsis thooj li yus mus ua hauj lwm rau npaum li xav es koj ua raws hli raws hnub li ntawd na. Cov ua hauj lwm zoo li no no ces yus ua yus huam nab ces yus nquag tau ntau nkees tau tsawg li yam tij laug Kuas Loos piav piav dab neeg li ntawd na yom. Nws yeej hais tias yus ua yus huam nab ces nkees tau tsawg nquag tau ntau na. Ho yog nyob nrog npaum li xav no ces koj siv zog ua ib hnub los tsuas tau nyiaj hli li ntawd, ho koj maj mam ua xwb los tsuas tau nyiaj hli li ntawd no na. Haib tshaj plaws, lawv ua kiag ntawd ces puab kiag tod los ces lawv swb kiag tod los ces sib txuas tau zoo nkauj tus yees li no, ncaim lais no tshab plaws no tod, zoo nkauj tiag tiag, sib dog dig kiag li na. Lawv mas thiaj ua zoo tiag tiag na. Thaum lawv twb muab ua ib lwm tshab plaws ces lawv mam li muab tus no nias, nias hauv no, ces lawv mam li muab tus puab puab ntawd coj los sib zog tshiav kom nws du du thiab zoo nkauj thiab kom khov heev na. Mam li coj nej mus saib na, lawv lub tswv yim ua vaj ua tsev ua kom khov thiab ho zoo nkauj thiab ne. Nws ua li no, nws ua no ces du lug li no xwb, haj yam du tuaj li na, zoo nkauj heev na. Ces thaum nws qhuav los ces nws zoo nkauj npaum li no na, du lug li no xwb. Haib tshaj plaws na, lawv muaj vib thi ua na, ua tau zoo nkauj tiag tiag. Tus ni tus kuaj khib nyiab no. Lawv ua zoo tiag tiag li na. Nws ua li ntawd tag ces nws muab tus khaub rhuab no raum dej coj los cheb tawm na. Ces nws cheb cov niag khib nyiab los los tej no na. Nws muab cheb cov khib nyiab los los tej no tawm pov tseg ces ob peb hnub qhuav li cov saum no ces nws tha xim rau ces thiaj zoo nkauj. Tos luag tej kam tuaj mus ua tej lub tsev loj loj li no los luag yeej keej npaum li no na. Haib tiag tiag li na. Thiab mab sua ces lawv ua hauj lwm lawv ua txawv peb Hmoob na. los tuaj hav maum li no ces tsis hais peb Hmoob los yog hais mab sua kuj yam, lawv cov tuaj hav maum no ces lawv yeej ua tsaus ntuj ntawd na. Peb Hmoob ces cov qhov lawv ua tsis laib tsaus ntuj ntais no no lawv nws muaj ib tug hua nab ces cov ces tseem yog nws ntiav lawm xwb no na. Ces lawv thiaj li ua tsis tsaus ntuj, lawv ua txog 5 moos tej ces lawv lawb hauj lwm tag lawm. Ho cov Nyab Laj no no ces tej zaum lawv ua sib faib ib leeg ib nrab ntag na, kuv raws li kuv xav na. Ces lawv thiaj li ua tsaus ntuj ntais tsaus ntuj ntais na. Ces yog tau nyiaj ntau ces lawv sib faib, ho tau tsawg los lawv yeej sib faib, rau qhov lawv sib koom tes li ntawd sib faib kom ncaj nruab nrab no na. Ho pab tuaj ua cov lub tsev no lub ruv tej no kob hauv tuaj ces lawv ua, ces nws muaj tus hua nab li kuv hais na. Nws muaj tus hua nab tuaj ces cov tuaj ua sab nraud ces nws tuaj hav maum ib yam thiab, tiam sis lawv ua txog moos ces lawv lawm xwb, lawv tsis ua tsaus ntuj ntais na. Ces kev ua hauj lwm ces nyias kuj ua sib txawv nyias thiab. Nyob ntawm lawv sib tham haum, yog tias lawv yeej sib koom xwb no ces lawv sawv daws ua kom tsaus ntuj tsaus ntuj lawv mam li mus so no ces lawv kuj ua qig ces lawv kuj ua tau ntau, ces tau nyiaj ntau na. Rau qhov kev koj xaab no ces ntshe yus tsis keej thiab ntshe yus tsis nquag xwb na, yog yus keej thiab yus nquag ces hauj lwm muaj ua tas li lub neej xwb na. Cov hauj lwm no ces yog hais ncaj hais tias yeej tau ua tas li lub neej, nws muaj hauj lwm ntau ntau ua tas zog na. Niam txiv pej xeem yeej yuav ua vaj ua tsev ntau zuj zus tuaj ces lawv yeej tsis laib so li na. Yog no ces nws mus ua nws sab tod li thiab na, nyias ua nyias ib qho li. Lawv ua hauj lwm ces lawv ua tiag tiag, lawv tsis xam khib li na. Nyias ua nyias, nyias ua nyias ces sawv daws siv zog ces tag ces tau nyiaj ntau ces lawv mus ua lwm lub tshiab xwb no na. Lub tsev no ces tus no ces yog tus nyob puag saum tsu tsev ntag tus no. Nyias mas ua nyias hauj lwm li lauj, nyias muaj nyias qhov nyias yuav ua li, nyias keej nyias li ntag lauj. Nyab Laj los yeej keej Nyab Laj, Hmoob los yeej keej Hmoob, Nplog los yeej keej Nplog, nyias muaj nyias xim mws. Hais txog kev ua vaj ua tsev, hais txog kev puab dis npau tov xi mas tej no ces nyias yeej txawj txawj nyias kawg nkaus li thiab na, tiam sis nws nyob ntawm tej tug nws ua zoo nkauj los tsis zoo nkauj no xwb thiab na. Ces kuj yog muab piav pem rau nej li ntawd xwb na cov phooj ywg thiab coj nej tuaj saib txiv Vuj lub tsev hais tias ib hnub no ua tau li cas lawm, ib hnub no ua tau li cas lawm no ces niaj hnub muab update thiab niaj hnub muab tsom rau nej sawv daws tau saib xwb los thov nej cov ua niam ua txiv, cov ua phauj yawg laus nej ho zam txim pub thiab na. Zoo siab ua tsaug ntau rau nej sawv daws lub sij hawm los yog lub caij nyoog uas muaj nuj nqis tseem ceeb kawg nej ho los caum caum kuv thiab os. Peb mam li sib ntsib dua rau hnub tshiab os.